Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndi ine Kondwani Chinere. Koma poyamba, nayi mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, Professor Arthur Peter Mutharika ndiye wapambana chisankho cha president chomwe chinachitika mdziko muno Lachiwiri sabata yatha. Anthu osiyanasiyana akupitilira kufunira zabwino Professor Arthur Peter Mutharika popambana chisankhochi. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya atsikana osaposera zaka 21 yafika ma quarter final ku mpikisano wa maiko apa dziko lonse omwe ukuchitikira mdziko la Gibraltar. Nkhani yathu yoyamba mmawa uno ikuti mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, Professor Arthur Peter Mutharika ndiye wapambana chisankho cha president chomwe chinachitika mdziko muno Lachiwiri sabata yatha. Polengeza izi ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe usiku wathawu, wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, Justice Annabel Mtalimanja anati Professor Mutharika wapambana chisankhochi ndi mavoti 3 million and 35,249. Izi zikutanthauza kuti Professor Mutharika anapeza pafupifupi 57% ya mavoti omwe anthu anaponya. Akutsatira Professor Mutharika pa chisankhochi ndi Dr Lazarus Chakwera wa chipani cha Malawi Congress, MCP, yemwe wapeza mavoti 1 million 765,170. Apa ndiye kuti Dr Chakwera wapeza 33% ya mavoti a chisankho cha president. Pa chisankhochi, Adalitso Kabambe, omwe ndi mtsogoleri wa UTM, apeza mavoti 211,413, yomwe ikuyimira 4%. Commission inawunikira ndondomeko yonse malingana ndi malamulo, ndipo mukuona kwathu ndi kuwunikira kwathu taona kuti chisankhochi chinayenda bwino. M'malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission, tifunire zabwino iwo amene asankhidwa ngati a president komanso a vice president awo. Mwasankhidwa ndi anthu, a nzika za dziko la Malawi, kuti mwatsogolere kutsogolo labwino. Mwapatsidwa udindo waukulu kuti mutsogolere dziko ili kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mu zaka 5 zimene zikubwerazi. Kupempha kwathu kwa ife ku Malawi Electoral Commission ndikuti mugwira ntchito yanu mochilimika komanso moyenerera, kuti anthu amene akudalirani pokusankhani pa chisankho ichi simwakhumudwitsa, koma mukalimbikitsa kuti muwalamulira malingana ndi malamulo komanso malingana ndi kufuna kwawo. Kwa iwo amene sanapambane pa chisankho ichi, kunena kwathu kuti ichi ndi chisankho chimene Amalawi achita, chilandireni momverera. Amene tikusangalala, tiyeni tisangalale osati monyoza ena, tiyeni tisangalale momangirira dziko lathu. Ndipo Dr Lazarus Chakwera wati wavomereza kugonja pa chisankho cha pa 16 mwezi uno. Dr Chakwera wati wafunanso mafuno abwino Professor Arthur Peter Mutharika popambana pa chisankhochi. Iwo apemphanso Amalawi kuti agwire ntchito ndi boma la Professor Mutharika monga momwe anagwirira ntchito pomwe iwo amayendetsa dziko lino. Dzana a Malawi Electoral Commission adalengeza zotsatira zimene atatha kufufuza za vote ya president ku makanso 11. Adabweretsa tsopano makansulo onse amene awerengera kukhala 24, nkumanena kuti kwangotsala makanso 12. Ndiye kuchokera pa zimene adalengezazo Zimachita kuonekeratu kuti amene ndimapikisana nawo, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party, anali atatsogola kotero kuti sangapezekenso. Ndiye zimaonetsa kuti amene apambane ndi iwowa. Chifukwa cha chimenecho, kamphindi kapitako leroli nayimbira foni a Mutharika nkuwapatsa mafuno abwino chifukwa chakupambana kwawo, nkuwafuniranso zabwino kuti mmene akubwera ngati president wa chinamba 7 wa Malawi achite bwino. Ndachita izizi chifukwa chakuti ndavomereza kuti zotsatira za chisankho cha president chimene a Malawi Electoral Commission adaunika kale nkuvomereza nkupereka ku anthu, ine ndazivomereza, ndipo ndivomerezanso zimene alengeze momaliza akachita msonkhano wawo 2 koloko masanawa. Mudziwe kuti ambiri a inu amene munasapota kampeni yanga yakuti ndikhoza kusankhidwanso, nkhani imeneyi yakumvetsani chisoni, koma ndikufuna kuti mudziwe kuti ineyo moyo wanga wonse ndidzakhala wothokoza chifukwa chakundikhulupirira komanso kundipatsa sapoti yanu ngati wokuyimirirani. Ndipo president wakale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha People's, PP, Dr Joyce Banda wafunira zabwino a Professor Arthur Peter Mutharika pamene akhale akutsogolera dziko lino ndi kupeza mayankho ku mavuto azachuma omwe ali mdziko muno. Ndipo wachiwiri wakale kwa president wa dziko lino, Dr Kasim Chilumpha, nawonso afunira zabwino Professor Arthur Peter Mutharika wa chipani cha DPP. Bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum lafunira zabwino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chakupambana kwake pa chisankho chomwe chinachitika mdziko muno pa 16 mwezi uno. Mkulu wa bungweli a Benedicto Kondowe ndi omwe anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo polankhula pa msonkhano, akondowe anati ali ndi chiyembekezo kuti Professor Arthur Peter Mutharika atumikira bwino a Malawi. Iwo ayamikiranso Dr Lazarus Chakwera omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP chifukwa chovomera kugonja kwawo pa chisankhochi. Akondowe ati zomwe achita Dr Chakwera zikupereka chithunzithunzi chabwino kuti purezidentiyo amatsatira mfundo za demokalase. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto, a Jappie Mhango, wati DPP yabwerera mboma ndi cholinga chokweza ntchito za mchigawochi. A Jappie Mhango ayankhula izi mu mzinda wa Mzuzu komwe anthu amasangalala chifukwa chakupambana kwa Professor Arthur Peter Mutharika pa chisankhochi. Blessings Gondwe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Anthu omwe amatsatira chipani cha DPP anasonkhana pabwalo za masewero la Katoto ndipo amayimba nyimbo zosangalala kupambana kwa a Professor Peter Mutharika pa chisankho cha usogoleri wa dziko. Kuchoka apo, iwo anayenda madera osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu akuyimba nyimbo zokondwerera. Mawu ake, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP kumpoto, a Jappie Mhango, anati boma lawo lizapitiriza zitukuko nkuonjezera zomwe linagwira mu ulamuliro wake. Ndathokoze anthu akuno kumpoto, abale anga, makolo athu, chifukwa chotikhulupirira kuti a Professor Mutharika alamulenso dziko lino. Pali zifukwa zokwanira. Anthu akuno akukumbuka ntchito zabwino za Professor Peter Mutharika, zitukuko zimene anapanga kuno kumpoto zosiyanasiyana. Dr Lazarus Chakwera, yemwe amasogolera chipani cha MCP pa chisankhochi, wavomereza kugonja kwake ndipo wafunira zabwino zonse Professor Peter Mutharika. Blessings Gondwe, MBC, Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndi ine, Kondwani Chinere. Tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika ndi wopambana chisankho cha president chomwe chinachitika mdziko muno lachiwiri sabata yatha. Anthu osiyanasiyana akufunira zabwino Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chopambana chisankhochi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya atsikana osaposera zaka 21 yafika makota final ku mpikisano wa maiko apa dziko lonse omwe kuchitikira ku Gibraltar. Nkhani yathu yotsatira mmawa uno ikuti unduna wa zamalimidwe watsindika kufunika kwalimbikitsa njira zamakono zosawononga zachilengedwe pa ulimi wa nzimbe kuti chuma cha dziko lino chipitirire kukwera. Mlembi wa mundunawo wa Geoffrey Mamba wayankhula izi pamwambo okondwerera alimi ang'onoang'ono a mzimbe akudwangwa m'boma la Nkhotakota. Mtolankhani wathu Yamikani Simutowe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Anthu mdziko muno awalimbikitsa kuti ayambe kuyenda ndi kufikira malo osangalatsa alendo ngati njira imodzi yotukulira ntchito komanso kukweza chuma cha dziko lino. Poyankhula ndi MBC, mneneri ku nduna wa zokopa alendo a Joseph Nkosi anati nthawi yafika tsopano kuti Amalawi ayambe kuyenda kumalo a zokopa alendo a mdziko muno. Mtolankhani wathu Abdurahim Kamwana walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Madalitso Mhango. Dziko la Malawi kuphatikizako maiko onse akukumbukira tsiku la ntchito zokopa alendo lomwe limachitika pa 27 Septemba chaka chilichonse. Kuno ku Malawi tsikuli likukumbukiridwa pamutu woti tidziyamba ndife, omwe ukulimbikitsa kuti anthu mdziko muno adziyendera malo azokopa alendo. Ndizofunikira ndithu kwambiri kunena kuti Amalawi atengepo mbali kwambiri potukula ntchito zokopa alendo, chifukwa COVID anatiphunzitsa kunena kuti popanda alendo kuchokera kunja kubwera kuno ndikuti tourism singatheke, chimene chinali chinthu cholakwika. Koma tourism itha kutheka even alendo ochokera kunja sakubwera. Aini ake ifeneka Amalawi tikatengapo mbali kuti tikuyenda m'Malawi mokhamu tilinso ndi kuthekera ndithu kopititsa patsogolo ntchito zokopa alendo. Imodzi mwa kampani yomwe imanyamula anthu kupititsa kumalo zokopa alendo ya Ecotrek Safaris yakonza mwambo wa masiku atatu omwe uchitikire m'boma la Mangochi ku Cape Maclear ngati njira imodzi yokumbukira ntchito zokopa alendo. Mkulu wa kampaniyi a Albert Zakaria ati akonza mwambowu molingana ndi mutu omwe wayikidwa ndi dziko lino. Dziko la Malawi lili ndi malo ambiri okopa alendo monga Lake Malawi National Park, Nyika Plateau, Kasungu National Park, phiri la Mulanje ndi Chongoni ndi ena ambiri omwe amazindikiridwa ndi bungwe la UNESCO. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya atsikana osaposera zaka 21 yafika makota final ku mpikisano wa maiko pa dziko lonse omwe kuchitikira mdziko la Gibraltar itagonjetsa Barbados ndi zigoli 70 kwa 23. Malawi inachita bwino masewero kuyambira koyambirira mpaka kumaliza. Timu iyi yapambana masewero atatu mu gulu D ndi kugonja masewero amodzi. Mmene zatelemu, Malawi tsopano idzakumana ndi New Zealand mu makota final. Masewerowa alipo lero. Tikatele tamaliza nkhani zathu mmawa uno, koma tisanapite bwanji tionenso mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye wapambana chisankho cha president chomwe chinachitika mdziko muno Lachiwiri sabata yatha. Anthu osiyanasiyana akupitilira kufunira zabwino Profesa Arthur Peter Mutharika popambana chisankhochi, ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya atsikana osaposera zaka 21 yafika m'makota fainolo ku mpikisano wa mayiko pa dziko lonse omwe kuchitikira dziko la Gibraltar. Nkhani zathu mmawa uno ndi zomwezi. Takhalani pomwepo kuti tionere limodzi za nyengo, ndi kuti zikatha za nyengozo tikupatsirani msonkhano omwe bungwe la MEC lalengeza zotsatira za chisankho cha president chomwe wapambana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika wa chipani cha DPP. Mmawa bwino kwa nonse. Ndi nthawi imene timapasirani za nyengo. Nyengo yotentha komanso ya mitambo yapatalipatali ikuyembekezeka kupitirira, pamene mphepo zamwera zikuyembekezeka kuyamba tsopano kuwomba pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina mdziko lino. Izi chomwechi chifukwa kuti dera lija la mpweya umene wochokera kummawa khawa kulimbikitsa nyengo mdziko muno likuperekano mpata kumpweya wochokera kumwera chakuvuma umene ukhale kulimbikitsa nyengo masiku akuzawa. Choncho lero lino tiyembekezere nyengo yofundirapo mmawa ku Ngabu ndi mulingo wa madigiri 24, kumangochi kufundanso mulingo wa madigiri 21, pamene ku Mzuzu kukhoza kuzizira pang'ono ndi mulingo wa madigiri 14. Mitambo ikuyembekezeka madera ambiri tsopano mdziko lino, pamene madera okwera akumwera monga Blantyre, Mulanje akuyembekezeka mitambo yochulukirapo imene ikhoza kukhalaponso pakati monga kuKasungu ndi kuMchinji, komanso mitamboyi ikhoza kukhalapo ku Mzuzu ndi kuKalonga kumpoto kwa dziko lino. Masana ano kuyembekezeka kutentha kwambiri kwa Ngabu kuchigwa cha mtsinje wa Shire ndi mulingo wa madigiri 37, pamene mphepete mwa nyanja ya Malawi monga kumangochi kukhoza kutenthanso ndi mulingo wa madigiri 35, koma ku mzinda waukulu wa dziko lino kuLilongwe kukhoza kutentha ndi mulingo wa madigiri 29. Masana tiyembekezere mphepo kuyamba kuwomba mwamphamvuko madera ambiri akumwera kwa dziko lino, pamene madera apakati akuyembekezeka kukhala ndi mitambo yochulukirapo ndipo mitambo yapatalipatali ikhoza kukhalapo kumpoto kwa dziko lino. Zanyengo ndi zomwezi pakadali pano. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo.